Hilang khu. Vadung la ya. Pi jong le na program hi kisei le na, kan ka to du office. Itobang nikho loupi eipusah u. Amasapen pen in, i Pau Pathen thangvahna ipeuvin, Bongbal kho hung kiphudoh kal kum 75 lhinna, 1948 to 2023, Platinum Jubilee nikho loupi tah eimu tah jeh uvin Pathen ithangvah uvin, tunin guest ho min simlhah nahi ning kating. Tunin Chief Guest a eipanpi u Pu Chinnunthang, Honorable MLA 60 Singngat Assembly Constituency ahin, Functional President hi Pu Paominthang Guite, Lamjang pa, Guite Bulpi pa. Guest of Honor hi Shri Dharun Kumar S, IAS, Deputy Commissioner Churachandpur ahin, ama hi tahsa tah in ahung lha thei pon. Chief Host hi Pu Thinkholet Haokip, Songpi pa ahin. Minister Reverend K S Seiboi, Moderator EBCCF, ama jong tahsa tah in ilah uva hung lha thei hijongle, ajou tengle voice record a ina ngai tho diu ahitan tin, tuni program coordinator Paoneo Kipgen keima kahin, iphat ho ina chelhah ding tah jeh uvin program ikimanchah na diu simlhah nahi ning kate. Inaugural function, invocation taona eimanpi diu hi Pastor K Hegin hintin, welcome speech and introduction of invitees hi Pu David, VS Secretary in eina lahpi diu hintin, special number Miss Jinekim in hin lan tin, ama hung kichai tengle presentation phat na hi Pa Haopu in hin la masan tin, chujou tengle Baido hung hintin. Unveiling of Platinum Jubilee and Mini Stadium hi Chief Guest hung hintin, dedication of monolith Minister pa phat hintin, speech a hi Pu Lalminthang Kipgen, Haosapu hi ama tah hung thei talou jeh in achapa Kaikhoen in houlimna eineipi diu ahin, special number Pu Wycliffe Lunneo Kipgen hintin, houlimna Chief Guest, Guest of Honor, Functional President, chule Chief Host hung hintin. Chujou tengle hin dahpi chupna hung um masang hin special number khat Pu Thonglen in eina kiginpi diuvin ihetsah masat uvin. Chujou tengle dahpi chupna ana um intin, kipa thuseina Pu H K Lal Kipgen in eineipi uva ahile, kikhenna taona hi Pa S Thangpu Kipgen, VA Secretary in, VA Finance Secretary in eina lahpi diu hintin, tuni program u hichan chu hin, tuin iphat ho jouse u Pathen henga pedohna Pastor K Hegin ama phat napeu te. Pathen henga phat patna thangvah taona nei joute. Lei le van le sunga thil um jouse hin sema, keima ho ngei tah jong eisem uva ka Pau Pathen, nalungsetna jal in pu le pate hiche gam ngah dinga mopohna nana peh ni a kona kum 75 channa lom thei ding le nangma thangvah thei dinga damna eipeu Pakai namin kathangvah e. Tuni kakimanchahna diu program hi abul a patna ajo chan geiya kabol katoh ho jouse nang loupina aso theina dingin, nalungsetnan kamau eipui tauvin tia, kaphat ho jouse nangma khutna hin vopsah a, napanpina le nahuna ngaiya Pakai Jesu mina kathum ahi. Amen. Lungmong umtah taona eimanpiu Pastor K. Hegin chunga kipa thu iseiuvin, tuin welcome speech and introduction of invitees, Pu David, VA Secretary, ama phat napiu te. Kipa ume, tuni nikho hi hichan lom iphah diu jong ginchat aumpon. Tuvang a tukun vange. Ahin, gal le tol in eilunkhum uvin. Itobang dinmun in lhun diu ham ti hi kisei theilou vangin. Ginchat khel lamin Pathen in phatthei eiboh uvin. Mi hitijat ahin, chule sah le lang u le nao, ji le vei a hung kisukhom uva, program ho jong jingkah in Unveiling Memorial Stone program ho chu lolhing tah in kichai jin. Tuni sun hi program hi achom lam pen a 75 anniversary, kum 75 lhinna hiche hi kho hi 1948 kum a chun kiphutdoh a pu le pa te hon. Chua kona chun simai le tukum hi 75 lhin kum chu ahi. Khovei le hun thu le la nom kingah hen lang le 75 hi kimu thei talou ding ahi jeh ahi. Boi lheh, khoh lheh jongle, gal le tol in lungkhum jongleu, hiche program hung kigong jing ahi. Hiche a hin invite bol dinga lom tamtah jong akibol hei jong um intin, heimil jong tamtah um intin, hiche jouse chu amasapen in lemna thu isei masang uvin, ngaidam kahin thum uvin. Adih in tuni nikho a guest a kiminphah chu Honorable MLA 60 Singngat Assembly Constituency a Pu Chinlunthang ahin, chule Deputy Commissioner Pu Dharun Kumar S ahin, chule Pu Paominthang Guite, Guite bulpi pa ahin. Hiche kho hi, hiche gam leiset hi ana kichohna pa, Pu Thingkholet Haokip. Pu le pa te chu amin chu ana um jongle, tu le tu a damlai ahi jeh in ama chu kiminput sah in. Abonchauvin hung thei hijongle, apoimo pen, adang chu poimo poi tina chu ahipon, hijongle akhoh pen a akingeh chu Pu MLA pu ahi. Ama jong aphat le nikho ho ihung lhunpi jiuvin, amasapen in village authority ho thalheng le khosung mite thalheng in lemna kahin bol in ahi. Chule ji le vei a hung kalsong u le nao ho jouse jong amin chun kiphong le sao ding ahi. Nabonchauva gari thao hen lang, chule nahon nikho thao hen lang, ijakai in kipohdoh uva, hiche kin gon kigonna a alolhinna ding ngaito a ngailut neitah in hung jiuvin, amasapen in ahung ho jouse jong lemna kahin bol uvin ahi. DC pa hung le chun he le lou thu chom, mi pao chu ga tho jep ngai ding ahi. Hung thei talou jeh chun eiho pao mong mong in chomcha in sei inge kati. Tunia lemna thu jong chu tamtah jong hung jaokop ding ahi. Sorkar langa jong tohkhompi ho, President pa ahin, chule atohkhompi ho khatvei hin dindoh sang kating. Pu Jangngam Haokip, Molbung Jang haosapu ahi. Tuletua hi ama hi Sakha Singngat Area Kuki Chief Association a President eimopohpi u ahi. Ama khatvei hung dingdoh le kipa um inte. Patna beng ute. Chule tohkhompi ti mai utin. Treasurer panpi pau, Thenjol haosapu Kagangsei le ama hung dingdoh le kipa um inte. Banin, Molin haosapu Kaganglet Jang, ama jong hung dingdoh le kipa um inte. Abanin, Chanu VA Secretary, Gangjamsei, ama jong hi, ama hi SACA dinga information secretary ahi. Abanin Kagang Jampulen, Phaimol Haosapu jong dingdoh kipa um inte. Avelin tunia artist a ipanpi teniu, Ulun Neo ahin, chule Thonglen ahin, amani jong dingdoh kit le kipa um inte. Ban le, Khotola artist a kanei u, nungah Kikim jong dingdoh le kipa um inte. Abanin, he jong he sung kei diu hin, achaina in kan koi nom in. Pu MLA Pu Jamtah ama jong khatvei mipi lah a hung dingdoh pi le kipa um inte. Abanin Pu Kamthang Haokip, KKL General Headquarter President Pu jong hung dingdoh pi le kipa um inte. Abanin Simte Tribe mopo ipu President na. Kipa um e. Chu stage langa dais a tou ho, amin in ga phondoh nau hin tin. Langa min phah dinga lom, phon dinga kilom, ga dingdoh sah dinga kilom um jongle, ana kihethem tau tivin. Tuni nikho a chomlam pen a dinna thu ga seinau hichan chu hin tin. Seikhel le Pakai min kingaidam ute, keima phat chan chu tante. Limna thusei le invitees ho phondohna in neipiu Pu David, VS Secretary chunga kipa thu iseiuvin. Abana hin special number Miss Chineikim ama in kigonpiuvin tin, music hon kisutup kah in. Jubilee lom lom kimanna, kimang ta. Lili, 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 ti. Lili, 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 lili. Lili, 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 lili. Lili, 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 lili. Tuin lasa ding nu pha pi taute. Presentation phat hung hitan, amasa in Pa Haopu in presentation phat hin la masa le ama ga kou uve. Mi jouse hi achom lam lam in abol jeng u hite. Tuni nikho hi Jubilee, Platinum Jubilee imanna chungchon uva gam le kho ana kilahna, ahilouleh genthei hahsa, gam le go ana kisatna ana thohkhompi ho hi, pon simpi ding hi akinom in, hijeh chun bolkhel jong hung tam tei ding ahi. Hijongle, pu le pa khanglai a thil na kibol ahi jeh chun tute ho, chate ho hung kibol hi, bolkhel, seikhel jong ana um ding ahin, aum kha jongle Pakai mina masapen a ngaidam ding tin ngaidam kahin thum masapen ahi. Achom lam pen in hin kou jeng kating. Bungbal gam hi, Songpipa kona ana kila ahi jeh chun Songpipa pa Khenkholet, ama hi tahsa damlou ahitah jeh in ama khel a KKL President Pu Kamthang, ama hung dinpeh le kipa um inte. Abana hilai Bungbal gamsunga genthei hahsa nathoh a pi le pu te ho hi khat le ni kahin koudoh nom in, khatna Pu Lunkholal khel a ding ding, Golhang Hencha ama hung dinpeh uvin tin, Inpi pu. Anina Pu Lamsei. Amaho hi kamudoh poi. Kikou chu kikou ahi. Ahi chun ama jong hi. Abana Pu Tongkholet, amaho jong hi kamudoh poi. Aban kit a Pu Onlet, ama thakhel a Pa Thangneo hung dingin ga kikou uve. Aban kit a Pu Thang, ama khel a koi, Apa Henthang ahung in na, ama jong chu hung peh le kipa um inte. Abana Pu Otkholun. Hichu pute langa kona gam le go hihen lang, ahilouleh thu le la a ana lhai a ana boi ho chu, het kham kham a hung kibol, hiche chu hung hi tin, chule houbung langa jong hi pe nom kanei in, houbung lang kai a hi ana tungdoh khosunga Pu Khopao teni nupa, amaho hi ahung thei tapouvin. Aphat dungjuiya insung langa hi bol thei dan in kibol tan tin, ahung a, Pu Ngamkholun, Pastor a ana panga, ama hi atahsa ana bei ta jong ahi, bei ta jongle, kapu Pauboi ahung in ama hi hung kisan le kipa um inte. Aban kit a nachal pai pai u hitin. Tuni nikho a song Platinum a Yenlang Mini Stadium a song kiphung hijongle, kapa lhana nakitiu hijongle, hiche jouse eikhendoh piu, eisemtup piu, Pa Boigin, ama jong hung dingdoh piu kipa um inte. Abana nachal pai pai u hitin. Tuni nikho ahi, Guite bulpi pa, Pu Paomingthang jong hi, ana kiconfirm ahi nai, aman jong. Ajo lele chun kakihouvin. Insung dammo na, nu damlou jeh hin kahung thei tapoi ati jeh in. Phamo akisa mama in hijongle. I bailo diu ham kiti mai a kilhahdoh jeng ahi. Presentation ana che pai pai u hitin. SACA Chairman Gangjang Ngam ama hung dingdoh piu le kipa um inte. Abana presentation ma na jom pai pai u tin. Tuhin nungah ni ihung dindoh pi uvin lang. Nungah ni hi kaga dei uvin. Chule, Pu Chinlunthang le, chule Pu Simte Tribe President pa amani jong langa hung dindoh pi le kipa um inte. Hichan chu kei a kona kahin bol thei hin tin, ipi ti jongle thil jouse hi, hi gal le tol u toh ana hisah jeng u tin, achomlam thei tah a ibol u chu hichan chu nachai u ti keiman phat kahin lah na hichan chu tante kakipah e. Bubal Youth Development Organization, Paido ho phat nape diu ahin tin, khosunga hin kum 75 ahung lhin toh khan in, lekha simna langa jong MA, BA, BSc, ahilouleh class 10 a pat a chunglang hi ijat ham khat hi, ana um in statistics akila dih poi, hijongle tunin class 10 a tukum a lolhinna hin nei ho hi Youth Club in memento khat khat present abol nom jeh in, Secretary pan phat hung kilah le phante. Amasan, tuni nikho a, hiche kin loupi tah a kimangcha dinga hung kalsong ho jouse kajana salam kahin pe masapen in. Chule, kum danga jong class 10 ahin, class 12 ahin, lolhinna le pachanna hin nei ho hi, Youth Club hon hepina khat ana kinei ji ahin. Tuchung chun, boina inei jiuvin, hiche program ho chu atum ben ana kimang thei tapon. Hijeh a chu tuni nikho a hi, hiche program chu hin lah ding tia hi, kiphatsah ahin. Hiche dungjuia chu, memento kahin simlhah ho hi, nahung uva chulanga hi, hiche memento hi neihin kilahpeh diuvin kahin kou uve. Hiche memento hin simlhah neng, hin nei kating, kahin simlhah chai teng ahile, apedoh dingin Chief Guest pa jong dingdoh intin. memento simlhahna nei kate. Mr. Lalngeisang Kipgen, kum 2023 HSLC exam second division a pachatna ana hin nei jeh in pachatna sangtah kahin peuvin, chutoh kilhon in kipapina vetsahnan hiche thilpeh neocha hi kahin peuve. Pathen in namalam hinkhoa nahung pui jing tahen. Gonhang Lalngeisang, chulanga hung doh intin, hiche memento hi Chief Guest pa khut a kon hin kilahpeh le kipah inte. Pu Chief Guest jong chulanga hung dinpeh uvintin, hiche memento hi peh lou ne, hung neipeh le kipah inte. Ipi khon na pe piu te le. Athu hi kibang soh kei jeh in, adang hin simdoh dada ing kating. Amin a kahin kou a le, kahin kou kou chu hung doh jing uvin lang. Miss Kimneining Kipgen. Abana Miss Nemoithem, ama na kiging pei pen lang. Abana Miss Ngahneithem Kipgen. Abanin, tu chunga hin class 12 khat hi nei uvin. Ama hi kum danga chu class 12 ho hi gift ana kipe tho ji hin. Tukum a chu, thil jouse hi emergency thana hung kibol a hi gift hi hung kilamen tapon, hijeh a chu asum a kahin pe tho nom uvin. Mr. Ginsanglen, ama aum thei talou va jongle insung mite hon hiche hi hung lahpeh diuvin kahin kouve. Ken phat kahin lahna, hitin chu tante kakipah e. Presentation phat hin lahpeh ho chunga kipa thu iseiuvin, tuin Unveiling of Platinum Jubilee and Mini Stadium kiti hi Chief Guest pan eineipi diu ahi. Ama iga kou masang uvin, neokhat kaga seinom chu Chief Guest pa hin khosung hi angailu mama jingin. Ground ahi, tunia langa stage a inei u mini stadium jong hi ama neikhohsah jal uva inei u ahin, aban le houin tom langa khu tanki lentah umin, chujong khu aman eiboipi u ahi. Khosung hi aman jong agelkhoh mama jing ahi. Kum 75 ahung lhing tan, tuhin adang jouse aphan tui vang hi hah in, hiche hi ajo lang le houlimna nei teng le hin tui jong hi agelkhohna bana, agelkhohna thu ahin sei ding jong ikinem u ahi. Tuin Chief Guest pa phat nape taute. Pai tau, pai lut tau. Pangam, pangam, pangam. Pai lut. Ho langa ban ding ni thang. Lian. Ko te la, VA te la. VA, VA. VA ho jong hung ding vo le. Tuni tarik 12, kum 2023, December, Buongbal khua a kisiam a pat a Platinum Jubilee kum 75 apha nikho cheptena dingin Jubilee suang tunia Buongbal VA te maiya Singngat Area Kuki Chief Association te maiya le agam Buongbal gam ana pekhetu suangpite Pu Kamthang maiya, mipite maiya hitan, le Pathen maiya kei abialtu MLA Chinlunthang in Platinum Jubilee suang honna kanei tahi. Buongbal Village, Singngat Block, Lamka, 1948 to 2023, Platinum Jubilee, founded by Pu Late Lunkholal Kipgen. Theme: God is in the midst of her. She shall not be moved. God shall help her just at the break of dawn. Psalm 46, chang 5-na. Buongbal for all, all for Buongbal. Unveiled by Pu Chinlunthang, Honorable MLA 60 Singngat AC. Dedicated by Reverend K. Seiboi, Moderator, EBCCF, in the presence of Pu Pauminthang Guite Lamjangpa, erected by Pu Lalminthang Kipgen, Chief of Buongbal, December 12, 2023. Khut beng niu le. Na thei chia na tou tin. Pu Chief Guest in, chulai a jong phat hin la jong pi kit diuvin ama phat ga pi kit uve. Tuni December 12, kum 2023 ni in, Buongbal Mini Stadium, Pu Late Jamkhokai Mini Stadium hi NEC funding a kibol. Tuni nikho in, mipi jah thei dingin Pathen le mipi mai a kahong hi. Buongbal Mini Stadium, constructed under Backward Development Program of NEC 2022, inaugurated by Pu Chinlunthang, Honorable MLA 60 Singngat AC, in the presence of Shri Dharun Kumar S, IAS, DC, Churachandpur, on 12 December 2023. Khut beng niu le. Dedication of monolith kiti hi Minister pa hi ding ahin, ama tahsa tah a hung jao thei lou jeh in audio record in angai diu ahi e. Buongbal khopi Platinum Jubilee mang thei dinga hitabang phat hoitah le nikho hoitah eipeuva Pa Pathen thangvah in um hen lang. Chuteng le ahung kikhom ho jouse jong Pakai minin nachung cheh uva kipa thu kahin phongin, phattheina boh soh kei, Pathen in phattheina boh soh kei tauhen. Psalm number 116, chang 12 chun simdoh inge. Thilpha sim joulou eibolpeh jeh a Pakai chu ipi kapeh ding hitam? Pathen in athu eimalsompeh u hen lang. Leviticus bung 25 sung chu ivetna ahile, Israel ten Jubilee ana man dan u kicheh tah in imu uvin, amaho hin kum 50 alhin seh le Jubilee kum in ana mang jiuvin, kipah tah in sumkon thong jeh jeh un ana mut jiuvin, Jubilee kum ana phongdoh jiuvin, amaho chonna dungjuiyin ana kimangchauvin ahi. Tun, hiche Old Testament a kimanchahna ho tobang hilouvin, tu Gospel khanga Christian ten Jubilee iman diu dan hi Pathen thangvahna joh a iman diuvin akilangin ahi. Hijeh chun tuhin Pathen thangvahna aban ban in gasimdoh ute. Number khatna in, gam le go eipeh uva, kho le veng eihin gondoh peh uva, Pathen ahi jeh in thangvahna ipeh u hite. Numbers 33:53. Number nina, gamsunga vaihom ding le mopohna la dinga haosa eihin tundoh peh uva, ijakai eihin tohdoh peh uva, Pathen ahi jeh in thangvahna ipeh u hite. Daniel bung 4 chang 26. Athum channa, Pathen in eihin tundoh peh u hiche Bongbal vangkho hi kum 75 chan geiya eihin pui galkai jeh un thangvahna ipeh u hite. First Samuel bung 7 chang 12. Lina, Pathen in hiche khopi hi gal le tol a kona eihuhdoh jeh un thangvahna ipeh u hite. Psalm number 144:11. Number ngana, Pakai Pathen thu thua inun uva, athupeh chengse init uva ahile, phattheina bulhingsetna eipeh diu ahi, ti hi Deuteronomy bung 28 chang 1 apat 6 sung chun eihil un ahi. Hiche khotol sunga tahsa le lhagao a ithen louna jouse uva kona eisuhtheng peh nadiuvin, Pakai lhacha Reverend K S Seiboi keima Pathen khut a kahin katdoh tan ahi. Ani channa, hiche khotol sunga hi apengsol, mitcho, elbai, nangong le satmo, chuteng le mingol aumlouna dingin van Pathen khut a kahin katdoh tan ahi. Hiche khopi sunga kona hi tahsa lam le lhagao lama mi thupi tahtah le mi minthang tahtah ahung kisepdohna dingin van Pathen khut a kahin katdoh tan ahi. Number lina, hiche Bongbal vangkho hi kholhing tah le houbung lhing tah hung hidohna dingin tonsot Pathen khut a kahin katdoh tan ahi. Number ngana, hiche Bongbal khopi a hi chamna le lungmonna, kingailutna le kipumkhatna chule kilungkhatna aum jing theina dingin Pathen khut a kahin katdoh tan ahi. Chun Pathen thangvah taona nei ute. Vo Pakai Pathen, nami lungsetna jalin Pakai tuni nikho, Pakai nikho loupi tah hi kin thupi tah manna thei dinga neihin gondoh peh jeh un Pa Pathen, kahin thangvah in ahi. Vo Pakai, nami lungsetna jalin hiche khopi sung mite jong damtah a napuihoi a, hiche program thupi tah hi Pakai chelha thei dinga tohgon ho jouse a nahin mapui a, tohdoh thei a um jeh in Pa namin kathangvah e. Pakai, hiche khopi hi nangin khopi minthang tah in sun lang, hiche khosunga hi Pakai, mi minthang tahtah le mi thupi tahtah chuteng le, Vo Pakai, hiche khosunga hi damtheina um a, phattheina um jingna dingin, Vo Pakai, nangma hiche khosunga hi khosung vaihom in hung pang in lang, ijakai a Pakai naloupina dingin, hiche kho hi Pakai, hiche Jubilee hung kimanna toh kilhon hin nangma loupina dopsang sah jing jing tan tia nakhut a hin pedoh a, eihuhhingpu Jesu Christa mina katao u ahi. Amen. Reverend K S Seiboi hi Kangpokpi a cheng ahi. Lamka le Kanggui kikah ikijop man nau, ilampiu hi akikha phat na hung theilou ahin, hia chu audio record ina ngaithou ahin. Abana houlim ding hi Pu Lalminthang, ama jong lamkai mama um ahijin, lampi aboi in ahung thei tapon, achapa Kaikhohen houlim dingin phat ina peu te. Vale tulai hijongle mipi ho chijat pi hung kikhomdoh thei jin, nang kikhomdoh thei jin, Nachung uva kipa thu kahin seiyin. Chet chet nen nen a kahin seilhah ding ahi. Tuni nikho a hi kapa houlim ding ahin la, lampi gal le tol ahi jeh a chu hung thei lou ahin. Ken apanmun kahin lo ding ahin. Kakipah in tuni nikho a Platinum Jubilee ahin Mini Stadium thinsuna le kapu Jamkhosai Inpi Pu Lhansun tundoh thei a eiumsah jeh uvin masapen in Pa Pathen kathangvah in ahi. Kakipah in. Tulai gal le tol hijongle program hi vohchon thei ahilou jeh hin, alou theilou a kibol ahitah jeh hin tunia program a hung jao jouse chu chunga kipa thu kahin phongin chule tuni nikho a Bungbal khu jong Platinum Jubilee chan geiya i um tah jeh uvin Bungbal gam thusim chomcha hin sei leng. 1948 kumin athu ana kisei chai jin, 1949 kumin Bungbal khu ana kitungdoh in, in 10 akicheng lut peipei jin ahi. 1951 kumin Lonpi hon Sialchal nao li nei khat akithat in, 1952 kumin houin ana kitungdoh in, 1957 kumin gampa tah muna ding order ahung soh in, 1958 kumin CCpur court na ana kiladoh tai. Hitia chu hung machal chal a tuni geiya dam le bitna hung kicheng in ahi. Chule tuni nikho a functional president a eipanpi u Pu Paominthang Guite, nampi a dia bulpi pau jong eiho lah a hung thathei hijongle ama chunga kipa thu kahin seiyin. Chule i chenna ding, chule chenna ding mun ana kihol laija dam le mun eipe u tuni nikho a chief host a eipanpi u Pu Thimkhul le Haokip Songpipa chunga jong kipa thu kahin seiyin ahi. Chule jaum tah MLA Pu Chinlunthang, chule guest ho le lamkai dangdang ho jong eihung lhatpi thei jeh uvin avel vel in kipa thu kahin sei kit in ahi. Chule achaina a hitabang phat hoi phat pha eimusah tokah uvin Pa Pathen in ikhosung in eivengpi jing tauhen, kakipah e. Amen. Gothang Hencha jong thi mama jingin. Tuin abana nachia ancha lou hitin. Special number Pu Wycliffe Lunneo Kipgen in manpi uvin tin ama jou teng le houlimna aban bana nachal diu ahin. Chief guest a kon ahin, chule adang dang a kona nachal diu ahi. Frontline warrior ho jal a ho lungmong tah in um ahin. Ambulance ho ahin, duty pu ho jal a eipeuvin. Chule tulai hi vangphat um tah ahi. CM pa kingaisang talou. Eiho, MLA ho. Chule adeh a, tuni jam tah, Pu Kamthang, Pu Lampa, amaho loi, tulai eiho, CM sanga, ingaisang u, imu nom joh u hitan. Nama dinga nasatah pan la jing, jingkah nilhah, jan a kichol lou ahi. Abonchauvin jan a eipeuvin, la kahin sah han ding, kagam da taponge, ti la kahin sah han ding ahi. Vahchoi la hung sa tauvin. Asang themchet kasei nom in aphat kituh dungjui a isah diu ahi chun. May 12 a chun, Meitei ho toh kikaptona akithip lou vangin, Pu L.S. Mangboi toh kei jong kajao lhonin. Ahile, kikapto thip laitah hin ka phone ahung dingin, kachanun phone hin bolin. Hepa jing ka birthday ahi, atin. Ahile, kum danga chu igenthei lheh vanga, cake thupi tahtah kisem ahi. Hichea kanei chu dangka 50 seh seh kanei ahi. Gal hung kipatna patna sum kihol talou ahi. Kalhi soh in apet chun. Ajingin duty mun lang kona kahung doh in, atui thum kachoi in. Songgel a ka inkote um ahin, kachanu birthday kaman, kalhi soh in. Ajing athai a kagel chu, kichapang jongle mipa khat nen chate mi nei, athangsi kha ding chu. Kagel thei pon jeh chun, gampam a software natoh kakisuhtup chet. Salary jong hoisel tamtah ahibou vang chu hinna kham. Lang jon ding kakisah laiyin, jan a hin ka inleipi toh kakihou hon ahile, Mi dingin ima kihi jongle, i gam a dinga, gam le lou thei, pan le lou thei kihipoi ti chu kihung tan. Ken chu jan pung 1 makhai a ka la jih. Pa Thonglen YouTube a na ve leu chun, ka gam da tapoi ti lai. Na la mu diu ahi, chulai ka hin sa an ding ahi. Hichun, i pan a thei cheh pang uvin hilang hi neokhat a gam le jep min kihomna khu frontline. Meitei ho toh chomkhat seh min kibol ahin. Tukhun Pathen jal in frontline jong ima keh uvin. Bangla ho kisumang phat in, kei umna Haolai khopi ahin. Pathen jal khun neokhat um tai. Numin akim thei tan, nunao chapang um thei tan. Chuphat lai dinmun a chu aha aha ahi. Hichun la kahin sah in ka gam dalha ponge. Ka insung ding gelnan, ka nam nunao chapang kana hi, nusi ponge ti la kahin sah in ahi. Hello, hello. Hello, hello. Hello, hello. Ka gam dalha ponge, ka inchen ding gelna, nunao chapang hijat hi, thisan lon jou nungin, kholjin khopen kahi a, sum le pai hao jong le, ka nam mi a kah le, iti ka thoh ding ham. Japi panlah khom ta, ka vengse lung a pom. Sun ding bel ding neilou te, an ngol in i um o. Sun le jan um louvin, i lamkai ho alhai. Um mei choi eiho jong, nungson himhim ponge. Kei vang i ngel diu te, i nganse po hite. Unau kilungtona, vet jing jeng hen. Gam dalha jouse, hung un pang khom ute. Tui vat khat na kona, tui khan le i sem khom diu ahi. Pathen hing hou lou te, Meitei te ka kipoi. Galmun hoilai hijongle, Pathen ginpi ihi. Koi gam chu ihi poi, i pupa gam ahi. Ka gam a um lai jeh in, thisan phal in ka um. Kei vang i ngel diu te, i nganse po hite. Unau kilungtona, vet jing jeng hen. Gam dalha jouse, hung un pang khom ute. Tui vat khat na kona, tui khan le i sem khom diu ahi. I gam huhhingna ding mopohna i nei cheh e. Pasal panlah ding aum, numei panlah aum. Taona sum le pai a, thu le la a panla ding. I gam dalha pou te, kinungle hung loi hing. Kei vang i ngel diu te, i nganse po hite. Unau kilungtona, vet jing jeng hen. Gam dalha jouse, hung un pang khom ute. Tui vat khat na kona, tui khan le i sem khom diu ahi. jal a zalenna imu ding u ahi. Ka kipah e. Ngaitah a hin sahpiu artist teni chunga kipa thu seiyuvin, Pathen in chusanga ngai jojo semdoh thei ding le sadoh thei dingin phatthei boh lhon tahen. Tuin houlimna Pu Chief Guest a kona ina nei diu hitoh kilhonin, Pathen vangboh chang pumin Pu Chief Guest in phat hin lopi diuvin kakou e. Amasapen in hun hoi hun pha hung pia ibeh Pathen konga kipa thu itut u hihen len. Anina hi katoupi dais lama Songpi a pat in Pu Kamthang, President KKL, le Simte Tribe President Pu B Dongjelian, le Hattuam lamkaite, tuni a kin guanga te bana, SAKA member Pu Jangngam, Pu Thenkholet, Pu Janglet, Jamkholien, ta in, Letjang kachi na, sorry. Letjang ta in haosa ngen ahi uva. Amau teng jong jana kapia a, chule nu le pa imai a toute, kanunga tou, kamin lokha loute jong abonun jana chibai kabol ahi. Thu le la gel a program bol a dumdum sah ding jong kisong la ahuai ahuai ahi a tulai tah hi. La alou thei lou te ho hi ahithei tan a suhneo a, alen ding jong suhneo a, tia hi ahoi hoi a hi bol lou thei lou te vang ibol uva. Tunin jong, kana kihou dan u ahile, Pu Lalminthang Haosapu le VA te toh kana kihou dan u ahile, anop thei banga program suhlen a bol ding chi hi kana ngaito u ahi a. Ahinla, tunin tua bang dinmun a um thei lou ding ahina, akhoh hi chi lou ngal gel ding um sia. Hijongle, khosunga dingin thil poimo chi tuamtuam te, alou thei lou a platinum hitaven, Platinum Jubilee khosung vai, anikho akumkho um ahi chiangin. Tua le hi mini stadium jong anikho akumkho abol jo ding hun, afan pai ding dan, afan lapse thei ahi chiangin, alou thei lou ibol u ahi a. Piching jou lou jong kisa mai thei ahi a, hinanle kingaisiam chet ding uva, kingaisiam chet un jong kagingta a. Bangteng hile, Buongbal khua hi, Pu Jamkhokai abeisa jatatna ipia a, huchiangin akhosunga tunin puan asilsah te ho hitan, akoi koi upate, 1940 a pat hitan, hite jong jana lianpi ipia a. Buongbal khua hi keima mimal tah in jong hi, a politics a jong ana kijui jui akihi a. Kei toh kijui mai hilou in hi kapa toh ana kijui un. Humi pen hi kei tung a hung tuson kia hi in. Kei in jong hi, politics kabol sung in MLA kana hi nailou lai in jong hi, kakipol tauva, MLA hi nailou lai in jong hi bol thei thei, panpi thei thei, ahilou le khosung kin le buong te a, hichea ana kikem le ana pangkhom tou kahiuva. Koima mipi, mimal, koima mimal kipanpi sau sih le jong Buongbal khosung poimo te a kana pang jing jeh in hi, tuni tan in jong, tin kingaina tun in akium a, Bongbal khote toh. Chule hi mini stadium hi thupi tah a bol ding kana chiu ahi a, alop ding hi. Le kakipana tunin lomthei thupi tah a idei bang tah isi le jong, program ibol thei uva, tua mi hi kakipah a, kakipana dia chu ahile, hi Bongbal Youth Club te Silver Jubilee song uva ipa ma um a. Humi hi, apaisa kum thum kum li ade o, kum ni kum thum ade o khat in chin. Haosate toh kana kihouna u hi. MLA ikai nung chiang in hi, kei mina jong song ibol ding u ahi, kachi a. Silver Jubilee song a, kapa mina tuang a. Tuni Platinum Jubilee a, kei mina tuang a. Hi hi, kei mimal tah jong kakipana ahi a. Bongbal mipite, VA te, Hattuam mite tunga, Baido te tunga jong hi, avel vel a, kipa thu kahin gen hi hen lang, tuni hi, hithei hen lang hile, sial toh bong toh jong bol ta ahi a mo, bong le loi toh, mo toh jong bol ta ahi a, tuni hi, ilan le, abol tobang in ikingaito ding uva, kakipah mama hi chi hi, kei jong kalungtup khat tung hile kilom bangin kakoi mai hin, kalung adam mama hi, chi hi, napomsah u chin chi hi kahin ngen ahi. Bol ut atam a, community hall te, school te, tui te, abol thei thei vang chu ibol ding um ahi a. Inan le, isuai jong ahing a mo, asi mo kithei jou talou. Ei jong bang chi chiang a, Biren in anggoi chimit ding te ding kithei jou talou mo. Oi chiang a, koima jong promise ina bolsa, natoh ding gen te jong kitong khe jou non lou in. Maban ding jong kiham ngam non lou mo, tua hi. Ahilou le jou gen kisuh ding ahi a. Inan le itoh thei khom khom un, ibol thei khom khom un, ikithu atou ding uva. Abol ding dan lampi te, tui te jong hi, nahung gen masanga, ana sep u sut jom ding a, kana noman kit ahi a. Tia mini stadium bolna jong, Shillong ni vei kava pha ta a. A fund, a final fund pe tauvin chin hi. Ahile, ama hung gen ahile, law and order problem um nalai hin, inspection hung kipai nailou. Chua inspection hi, North East Council te ahi a, hung pai un chin hi kava chel a. Ajeh chu, igam a na hoitah kitong ahi, chi hi tunin hia, hi mini stadium jong hi en talei. Quality hoitah a, atoh ding bang tah kitong ahi a. Hijeh in hi ken jong hi, a department te, a fund hung pe te hi, hung en mong mong un. Chia hi kachel uve. Kei jong kilensah ta mo. Kithangphatah ahi, kakou mong mong ahi a. Huchin hi Panglian a, Phaimual a, hita in jong, akitong um a, hoitah a toh ngen u ahi jeh ahi. Tua bana Singngat a hitaven, chule Behiang a guest house, hoitah a abol u aum a. Hute bang hi department te hung en leu. Kipah teitei ding u ahi a. Sum hung pe thei te hi na hoitah a itoh a i etsa a kipah u le sum nget kit kit thei hi, chi idea toh hi. Tuni ina sep teu hi quality anei ding, ahi ding bang tah itoh ding u ahi, chi toh hi ahi ding bang tah in jong itong chet uva, kakipah a. Ahin, vangset umtah in igam ahung boi jeh in hi tunin, idei banga itang thei sih, chi thu ahi bou a. Development lam hi huchi tan kanga ding a. Tulai tah a hi, i political situation u, i politics u hi themkhat kahin gen ding a. May 3 a iboi jou a pat in hi, MLA teng hin hi, eimi MLA teng kakikhom uva, Aizawl a, Guwahati a, Delhi a, mu thei thei, kihoupi thei thei, meeting bol thei thei kahin bol uva. Huchin hi, i mipite ogin hi, separate administration achi u hin, chen hi MLA ten hi separate administration hi demand bol tauvin, i mipite deidan ahi, chen hi. May 12 in separate administration hi press release kahung bol peh uva, Khojou in hi, SoO group te, political dialogue bol te kakou khom uva, nou hi bang dinmun a ding nahiuve, ti tah in jong question kadong uva, tua hi separate administration hi, paikhom thei ding hiu mo, paikhom thei lou ding hiu mo, ti tah in jong kakidong uva, huchun amahon jong, keihon jong, khulang pang kana pursue u ahi ta, kana deljui u ahi tahi, ati ahile, ahung tiu ahile, MLA te toh, SoO group te jong hi, i kipaikhom ahi a. Hun hung pai tou jel in civil society teng hi kaikhom a, civil society teng jong hi keng khat a dingsah ding chi in hi Kuki Inpi, Zomi Council, ITLF, CoTU, HTC, PTC, STC, hitai New Gen or anam, kikhaikhom tengteng hi, kikou khom in Delhi hitaven, Aizawl hitaven chin hi civil society body hi kolsam ana kibol a, tua jouvin hi lemtang jou louvin, deuvin Joint Inpi Council khat ahung kiphut kei a, tua mi jong lemtang jou lou deuvin hi atopna ahi, Aizawl a YMA, i unau YMA te, Young Mizo Association te panlahna toh hi Zo United chi in hi i dingkhom tau hi, chi hi kagen nom a, civil society nam lamkai teng bang teng hi, Zo United a kikhaikhom ihi a, tuin hi, apunba, Meitei ten chin apunba lup dan a mo, kikhaikhomna inei tauva, i SoO group te jong keng khat a ding ahi a, MLA te jong tuni tan in hi, thu le la hitan sep le bol kabon uva, kituah tah a pangkhom ihiuva, ground a volunteer te jong kituah tah in apangkhom uva. Tua imaban u hi, bang ahi e, hiche ahile, i Meitei gal hi bangtan um ding chi kithei lou. I Meitei gal pen hi political demand toh kithu ahina ahi, bangtan sot ding, jing chiang in bang hung tung ding, thai chiang in bang hung tung ding, hakit che bang hung tung ding, kum kit che bang hung tung ding chi hi kithei lou ahina a. Hi tunin MLA ten jong kigen thei talou. Church lamkai ten jong gen thei talou. SoO group in jong gen thei talou, CSO ten jong gen thei talou, i mailam hun ding hi. Wa, hu ahina a, i mailam hun gen thei lou ahina a, tuni a poimo pen chu, i mailam hun bangchi tuh in sao taven, bangchi tuh in tom taven, bangchi tuh in hah taven, i dinkhom u, i din jou u, i nang jou u, i thuah jou u pen, apoimo pipen hung hi ding ahi. Chi hi tunin mipite kahin theisah nom a, mipite appeal kahin bol a, tumasang in hi, buai a pat in hang hali hang nga vel hi, aman man in thu i suah u, aman man in thu i gen u, aman man in i na i toh uva, galphual jong aman man in, i kap thei thei na i kap u. Thu jong aman man in i suah u ahi. Tua pen hi, i society pen hung ki streamline ta, hung kisem tup ta ahi chiang in hi. Tua hi strategy hitaven, policy vai hitaven hi hung kitol tou tou ding ahina a. Mipi jong hung jangkhai, duty te ho hung jangkhai vangin, hile jong gal bei ding hung hi tuan lou. Ma, chite ho hi system neo nou nou hi lamkai ten hung bol tou tou ding ahi a. Mipi koma, mipi konga kagen nom ahile, hoi hoi a kagen na a, Moreh a kaho a, Tengnoupal kaho uva, ni khatvei in Pu Letpao, Minister pu toh, Pu Letzamang, Henliep MLA pu toh, kei toh hi, i gam hi, adeh khona Tengnoupal, Moreh, Sachih te kava tun uva, mipite kava hamun uva, mipite hahsatna tampi jong kava mu uva, i bol thei te kibol, i bol thei lou te la bol lou hi mai, chi khat a um ahi a. Chun hi tunia ken appeal kahin bol nom chu hile number one a, i gal hi le i political solution hi bangchi cheh kimu di, gal bangchi cheh bei di e, chi kithei lou ahi manin hi, mipite hi lamkaite thumang dingin, lamkaite chi dan dan a um thei dingin hi i kisingsah u poimo ahi. Morally hitaven, physically hitaven, tua hi number one a poimo kasa a. Number two a, thautang thauvui, haomo nan lei jong i hao kachi cheh a mo. Volunteer um nan hen lang, frontline duty bol bol pen, jou jou nan lei jong hi da chiang a, neh le tah hi i kiningching lou ahile, gilkel puma, thabei puma, galdou jong hung hah ding ahina a. Tunia hi, tunin Buongbal ten, tu December ahi a, January hung tung tou ding hitan, na bol seh u kachi na hilou in, na bol tau le jong, ha bol a na bol sem ding un, i singtang lou hi, ha bol a i bol a, bu lei, me lei, kokai lei, hakai lei, hitaven hi, a stock a, a stock a, ningkum a i bol te sanga tamjo i bol diu hi kang deisah a, eima beh gilkel lou in ana um lei, mo. Eima beh tang le le jouvin, i hao ta ahile la, frontline a dia i tuah thei ding tana hi, i pan i la u, a khua khua in a poimo a, a khua khua kei tangkoupi pen chu ahile tulai tah hi mi ei mai a. A hun lai tah hi chi jong ka la a. Hijeh in hi tunin i nei pen ahile sum i hao seh a, tha le jung a mi jong i tam seh a, ei mi hi a Meitei toh te in sum jong kinei lou jo, a mihing jong kitom jo, ahivang a amau sanga i nei thupi jo khu gam ahi a. Mo, gam ahi a, hi a, en le i kipam en gam i mai hi in, hijeh in hi, amau a sum a tha, a sum u toh, a mi tam u toh ang bol ding ahi a, ei hi, i mi tom toh, i strategy policy toh, i an neh le tah ani kiningching pou lei, gal jo louna ding, ahilou le amau hung jo na ding hi um kasa seh a, tua jeh in hi, kho mipi ten hi, bu tin khat i na tu tau le, a thu dan in, tukum tin ni tu niu, tin nga i na tu ta le, tin som tu niu a double hi, bol niu lan, tunin a khote neh hi mai mai hilou in, frontline a ding a jong hi, tunin tu ding u, kisam ahi a. Civil supply an tam i chi hi, government vai ahi a, tung thei, tung lou thei, kikha tan lou thei. Moreh lam te hi civil supply an tang bang mu lou ahi tauva. A chang chang a mu, mu lou pumpang jong hilou in. Ukhrul lam a pat a an tang u pai. Ukhrul lam a pai chiang a hoi hoi a tot tot na hi percent na thei ma bang un mo percent hi. Koi koi sing noi tengin ahit tou tou ho. 5 percent, 10 percent chia hi. Kihit tou tou hi in Moreh a tung chiang a percent bang jai khat bang suk in. Huchi dan deu um thei hi in, ahile, sachih kang tung suh u ahile. Hanga lam hita an tang, government an tang kamu lou na, achi uva. Hanga sungin hi khatvei kamu u hi. A MLA nu konga kava gen u le. MLA nu in hi, MLA nu hi Olis ahi a. Ama le Biren amo khat tu masangin World Kuki Zo Intellectual kichi pol khat in hung dem kha dan u hile kilom in. Ama hi, ahile ang dem u le hi, a local MLA nu Pi Olis hi lunghang in, lungthah in, an tang pe non si. Chia hi, ana gen hi, mo sajik tampak te, hu area te hi. A kho a, hujeh a, appeal kang bol nom khat kia a thumna ahile. A gen man man in, a bol man man in. I thu i bol lou di, thu i suh lou di ma. Chi hi, keiho jong MLA te jong, keiho kalsuan na te ahile. Mipi lah a, i gen thei lou, a tam jo ahi a. A siang siang in ma. Singnuai toh kimu hita in, singtung toh hita in, politician toh hita in, koi koi toh hita in, government official toh hita in hi. Kava kimu u che lim kila in kita khe thei lou ei chu. Ta khiat di chi jong hilou ma. Tok thil ahi ta chiang ahi. Huchi lah a kava le le nau ahi, a che ka chi ma bang in hi, ei mi lah a. I son son a thubol, i son son a thusoh kitam seng seng in. Maise a tam a. Example a, North America NAMTA kichi te chairman pa in hi Khalistan, Khalistan kichi Punjab te, Singnoi mite chi mai ni, Canada gam a um te hi program khat a thu ava gen kha a, ama intention pen a Khalistan support jong hi sui vanin eimi te a dinga relief e bang bang e jong va gen hi na ven, Pu Liangang te kichi ma. Na va gen chiang a Khalistan chi pen India a pat a zalenna sual te hi kit chiang uva. Hi India government deilou lampang platform khat a va ham kha ta hi. Pute ko a dinga thu ang thu la goi kit ma. Delhi la ka va na la uva hi. Chi ma bangin World Kuki Zo te, thusoh te, Europe a lekha thodu, Israel a lekha thodu, bang a tai British Prime Minister lekha thot teu jong. Abang dinga, no, Kuki Zo group ten lekha, apolam ngen ana thodu. Delhi ana thu kichai di bou le, Delhi ana political solution u kigen di le bang dinga India na pho la la uve. Ang chi chiang uva jong adi adi jel mo. Chi dan khat um in. Chi dan deu hi. Kitua in, hijeh hi, abol man man in thil ibol pen. Abol man man in thu isuh pen hi, akhoh mama a. Naga te jong iphin doh deh deh u. A Meitei te toh chu ahile la kigal mong hi a. Naga te jong iphin doh deh deh u ta ko la thu imo su su deh u mo. Chi te ho um in chin, chi dan deu te hi i society a, organization tam te hi uva, nam khat hi lei jong, sunga nam neo neo a kihom son, a phunga kihom son te hi chiang un hi, gurung garang isa uva, tuin hi, a group hasagi ahi ta a, achea kagen ma bangin, MLA te tuni tan in hoitah in akipai khom a, SoO group te jong hoitah in akipai khom sah thei ta a, MLA te in pan kila in tua bana, CSO, civil society te jong hi, hi hoitah a keng khat a hung ding khom thei ahina a, tua hi bang ichi pai diu, bang ichi kigin diu, bang ichi diu, chi te hi, i keng khom khom ding na, ata ko. Ma, in jong thu sua nom lou ding in jong, i ging ta ta a. Tuin ki streamline ta, i social structure, i society structure i ki streamline ahi na a. I tunin, mailam hun en in, hun lui te ha gen non lou in ma. Khat le khat kituah louna, nam khat le nam khat, pol khat le pol khat, hun lui a ana kituah louna te hi gen tam non lou in, mailam hun, mai non di dan, mailam hun a kalsuan ding dan pen hi, athupi pen a, i kikup ding un, deihoi kasa a, Pathen in, ang umpi a, ang umpi lou, hihen lang hile, hi sanga jong i dinmun u hoilou jo ding ahi a, Pathen in ang umpi a, politics bol te, volunteer te, sukhoi bangkim hita in jong hi, amau ten pan le bon un pan ila chiat uva. Pan ila tungton uva mu thei lou a, tunia khol lou a ana thum group jong kinam sunga um ahi a. Tua te jeh a jong safe dia, kihumbit jou dia i de o, chi bang hi, ka gintahna alian a. Amau te, thumna toh, nisel a, i gam i nam a dinga thum te tunga jong tunin, hi platform a kipah thu ka gen hihen lang, tua le, i unau Mizoram te hita in, YMA hita in, Mizoram government hita in, i pan lah thei dan dan ang lahpi na tungton uva. Amau te tunga jong, tunin hi platform a kisai seh le jong, kipah thu avel vel a i gen hihen lang. Buangbal te tunga atopna dingin ka lung adam a, ka pa min suang khat a Silver Jubilee a ana gel uva. Tunin Platinum Jubilee a kei min akigel hi. Ka lung adam a tua mi hi. Pathen in naute jong, khopi ching sem sem dingin, phatthei hung boh tahen, ti hi atopna ka gen hi, kipah inge. Pu Pu Chief Guest a kona houlimna na ngai lhau toh kilhonin. Nisa chu Pu Thangkhosei lasapan, phalbi ni lungkot le goldei koma tou kichim ponte ti vangin tuni chu hah thim ding ahin na. Hijongle houlim dinga deisah hi mi phabep umin, Chief Host a Pu Thinkholet Haokip, Songpipa thalhenga hung, Pu Kamthang in, aman jong houlimna phat chomkhat hin neipe uvin tin, chuteng le SAKAP President ahin, aban le Pu P Dongjalian, Simte Tribe President in jong houlimna phat chomcha cha hin neipe diuvin deisahna akinei in, chutoh lhonin, tuin Pu Kamthang phat napeh ute. Tuni hin, a program a hin, Songpipa, Pu Thinkholet Haokip, ti ahi. Ipi jeh a kei kahung ding ham tamjon ihet diu katahsan in, kalen in jong ahin sei tan. Hichu hin sei masa le. Keiho Songpite hi kang kilhasam dan in kaum uvin. Kapute ho chu alet in nalen uvin, ana lal uvin, gam le leiset nanei uvin, ahinla tukhang hin hiche sunga vaihom ding deibang tah a kaum thei tapon vangse um lheh jeng. Kei hi Songpipa Thinkholet pu hi atah pen ahin, kei pu hi aneo pen ahin, akikah pasal ni aumin, khat in cha le nao nanei tapon, khat in hijongle chapa ni anei in, hiche amaho mopohna thei ding dol chu hijongle, boi le hahsat gal le tol jeh in, vekol thei louvin, hijeh chun insung mi in, ka upa Thinkholet a health condition hung hoilou phat in, haosa, tulai haosa ging chu office lang ahilouleh muntin mun danga che le vale jing ngai ahin, hiche ho dinmun atuh thei talou ding jeh in, kei chunga hin ahung chun ahile tuhin, Songpi haosa in charge dan bangin kaum in, insung mite hon eikoi uvin. Ipi chu hile, haosa lunggel jong nakinei pon, kei hi aneo jo lang kahi jeh u Songpite langa Phaihel haosate kana hi, Phaihel kana um uvin. Hijeh chun ipate ho aum nai tin kei hi haosa lang lunggul jong kahi pon. Ahinla kaneo kahung khangdon, hung kiledoh til a pat in social lang hin kana lunglut in. Haosa administration kivaipoh kivaihop lang ho hi imacha kanei pon ahile kangong bet jeng in. Ahin tuni nikho in Pathen jal in, Pathen in damna eipeuvin, kei jong social ichan ham khat kahung lhai nungin, haosa ka upa um jongle ama kithopi dingin, ama khadon dingin, insung mi in eigonna bana muntin a hin mopohna hung lien cheh cheh in, helkhat khat chu kahung lhai pan pan tan. Ahinla, tuni nikho in kagel in ahile, Bungbal te hin phat masa ho, kipat til lai ho lunggel, tuchan geiya nei suhmil lou pau hi kakipana lianpen ahin, nahetsah ma bangin iboi laitah u, tulai tah hi atihset in philanthropic ho hi isopiu, sil le chen, neh le pon neilou, in le lou neitalou a hung galjam ho kekol kahiuvin, aneh achah adam ho veisel u kekol kahiuvin, atihset in kekol ho hi kahaboi tihset uvin. Churachandpur a hin 15,000 le 20, 15 to 20,000 kikah hi IDPs galjam in anei uvin. Hichea hin KKL in 11,000 val kavekol uve. Camp 64 ahin tuchan in akivekol in ahin. Sun le jan a kitou man lou, an jong kine man lou, in jong kipha man lou. Jan gin a bou a kaman khu hi jing, hiti tabang dinmun katu lai tah u hin. Kei jong alou thei lou a ka upa nan min thau le ka u in. Kei la che thei lou ding kahin, nang hiti dinga kilheng nahi jeh in na che teitei ding ahi. Ti jeh a chu kahung kigon a, ka program kan dalha, tuni jong JPO meeting kanei uvin, hijong chu kan dalha in, tua kan hung lhun teng le, keiho branch Tuibong block kihahselna nei kit ding kahi e. Hiche kin chu kan hung del kit ding ahin, hitabanga chu boi kahin jongle, ipi jeh a boi jongle, tuna hilai a hi kahung ham ti chu kaga tahlah nom jeh a kan sei ahi e. I boi uva pat hin tuni chan gei hin, hiti ho tabang function jong um behseh tapon, um hen lang hijongle, eikikou, eikiminphah nau hin mun khat cha kache man pon, kache thei pon hijongle, kakhohsahna dihset jeh a hilai hichan gei a eingailu kho ahi ti hi kahet kamu jeh in ken jong kangailun, ka un jong akhohsah in, hijeh a chu tuna hilai muna hung ding bou kahin, apatna a sei ding hijongle, achaina langa thupi tah a kan sei nom, kakipapi nom chu, jaumtah Pu Chief Guest ahin, chuteng le haosa upa dedicate eibolpeh u, ama hung tahih jongle, Pastor pu ho ahin, chuteng le tuni khoa Chief Guest pa toh hung kilhon Pu Dongjalen, Simte Inpi pu ahin, chule SACA President le atohkhompi ho, khosung nu le pa, youth club lang lamkai ho jouse, tuni nikho in songpipa min in kakipana le kajanau, kangailutna salam kahin bol in ahi. Thu tam sei ding jong kahepon, Chief Guest pan ijakai thu le la tampi eiseipeh tauve. Tulai dinmun le masanga, ahilou le bongbal ana kipo tila khankho ijakai ho jouse eiseipeh tauvin. Tuni nikho in khenkhat in neimu khalou maithei, hung khalou dia neigel maithei uvin, kahung jil thou in, kei jong akham kham a, songpi haosa in charge dan a kaum ta le tin gam ho jong hi kala la le kahung jon jin. Songpi gam hi ana len in ahinla vaihop ding dei bang tah nom lou jin, achavai teh jing in. Tuin anei tampi kisuh ta. Khenkhat in tonnopna nei, songpite gam ichoh le anei ni le thum aum e tiu. Aum thei mong ahin, tuni nikho in chu kaseidoh nomna chu kivaihopna kapu kapa teu hi ana damsot lou ti ding ham, khang kipasang dan in ana um in ahile kivaihopna ti bang tah, haosa hina a vaihop ding dei bang tah ana um talou jeh in, kapu Semthong lhanga ama lhah ho apat anoi lang ho hi kisuh louvin kana um uvin ahile, hoilai mun a kachennau hin, kaumnau hin, hiti hin gam le go ho jong hi boundary kitup lou tampi aumin, suhchet lou tampi aumin, hiche ho jouse hi suchen ding dan a ahilou le sufel dinga chu hung kigo thim kahi. Ahinla kajo dem, kajo lou dem kahepon, hiche kasei louna chu ipi jeh ham itile, gam le go, gamkai ahilou le boundary lah kisuh lou jeh a kinah kibang tampi um ta, hiche hi an seisei vang kikhol khol a le songpite kihou mi no jeh ho hung hi jeh. Hiche ho jouse hi iti kisuhtup thei ham ti chu kalunggel khat jong ahi. Hijeh chun tuni nikho in, Bongbal kho in Golden Jubilee bana, Silver Jubilee, Golden Jubilee bana Platinum kum 75 chan lhinna nan man thei tau hi aloupi in. Kahung kha behseh pon jongle kala la kahung teng le tu dinmun tah hi kana, tuni kahung lhai chu kidang kasa in, kholai, pakka road ana hi le, hilai a mini stadium ho ana um le, thil umchan hiche ho jouse tuni nikhon pachatna hi MLA pu kape nom in ahi. Kipa umin hiche tabang Pathen in gamsung mopo ding MLA Pu Chinlunthang hi ahin gon a hilai kho in aphatchompi hi kei jong kakipapi, songpi kho asem bangin kagel in, ipi jeh ham itile tuni nikho in Bongbal kho in songpite ahung kipatna a gam le leiset ana pete, ana chohsah te ahai pouvin, hijeh chun kei jong kakho mong mong tabangin kagel in, hijeh chun ama chunga avel in kipa thu kahin sei in ahi. Anung aban jongle, hiche tobang MLA inei khah u hi, ilhaso thei u thil ahipon, inung ngatsan thei u ahipoi ti hi tuni nikhon kaseidoh nom in ahi. Pathen in phatthei boh intin, maban a jong thu le la chu aphat dungjuiya boina hi akhengtoh them ho chu mi vangpha, mi nomsa ahi. Phat hahsat laitah ahin, hahsa jing kei ding ahipon. Anop laitah jong hi nom jing kei ding ahipon. Hijeh chun maban a jong, hiche sanga la hoijo le phajo a, ama jong pan ahin lah to peh ding kinem uvin, maban a jo in, hung lhun lhun in, khosung ho kaga ve uvin, tanki lah ho, ijakai ho jong hi, aman alunglut dan kavet ahile, hiche sanga hoijo phajo in asem nom nalai ti mudoh thei um jin ama chunga veng kipah thu isei kit uvin ahi. Chuteng le tuni nikho in seilam pang hi kathem pon hijongle, min ngailut tah a eikou a, eihet ahile, kakilah tei chu apoimo ti jal a, kei jong kangailut jeh a chu hung bou kahin, tunin peh thei bol thei dang kanei tapon, kapu kapa teuvin, gam leiset khoa chenna dingin nana chohsah uvin, nana pe thei uvin, ahinla tu hi tu din, tu khang hin vang kei ni imacha bol thei kanei poi. Ahi chu hile, kakipapi tilou chu sei ding dang kahepon. Achaina pen a kasei nom chu, tuhin kum 75 hung kisai kal mang hitauvin. Ale, maban a iman diu chu centenary kum 100 ho jong Pathen in phat pha eipeh le iman diu ahi. Hiche kah a hi itobang a ikhantou uvam, ikhantou lou ham ti hi akho mipite mopohna umin. Haosa upa vaihomna noiya kithulhuhna neitah a kithulhuhna ho jouse mun jinga, chepi jinga, kithungai tah a pan lahkhom jinga, hiche sanga hoijo le phajo a ikho u isem phat diu ahi ti hi mu thei in aumin. Tuni nikho in MLA pu hichan gei isemdoh peh tauva le maban a eihon ipi ham ibol thei u. Adehset in youth club lang ho, chihna thepna, education line lang ahin, social lang ahin, ipi lang hijongle, hiche sanga khantou ding mopohna alen jeng in. Platinum Jubilee mang thei kho khat chu kingolsah thei tapouvin, mi sanga hatmo thei tapouvin, mi sanga phamo a kingolsah a, mi nuisat a um thei tapouvin ti hi igeldoh diu kanom in ahi. Tuni nikho in sel le bong that utin, dahpi chom utin, program iman u hung kichai dei tai ahinla, hiche ipi jeh a iman u ham, kum 75 lhinna iman u ahi. Hiche imanna pau a value chu iumsah lou uva ahile, kum 100 lhinna mang utin, 200 lhinna mang utin, eiho dinga aphatchom uva ahile, a program akichai chu kichai. Hijeh chun phatchompina iman tei diu, ikhosung isem hoi diu, khosung isem hoi uva kona igam le leiset inam sung sem lah a chu khom khat khom nailou le pan lah a chu ihung pan thei diu ahi ti ahibou. Insung a bana, khosung ahin, khosung a bana, jalhang ahi, nampi a. Hita chu pan hinla tou khu ithei u ahile, kho lolhing ihung hi diu, nampi dinga kho lolhing ihung hi diu ti hi tuni nikho in kaseidoh nom in, hijeh chun natom ngaina le napanlahna ho jal in hichan gei naboldohna ho hi kan pahcha uvin, Pathen in phatthei naboh jing untin, Bongbal kho hin songpite ahaimil poi ti phat tinin, jana neitah in eihoupi uvin, phone lah kihouna in, tahsa tah kihouna hijongle, hijeh chun ken jong avel vel in sei leng, tumasang ithingnoi ho hat lai boina natoh lai u jong chun, nangho atamjon na nahet lou diu hin, nahaosapu nahet diu hin, Bongbal kho mina a-opna doh a meichang meilong masanga nading chu kana hipeh tan, chapang cha hijongle. Hiche lai chun ken kana hethem pon ahinla, as a philanthropic a Kuki mina organization khat a lamkai khat, president khat hina jal chu, kami kasa kanam ahilou le ka organization chanpi chu kahuh ding ahi, tina jal chun kana pangin, athu chu hahse pon ti nom nahet ding. Hiti tobang dinmun hi, pan a chu, pan ana la tou peh kahin, kana het tou peh hijeh in, avel vel kakipana kasei chim thei pon, Pathen in phatthei naboh untin, tunung tuban jongle songpi a kon chun ngaichat thei ding le peh thei ding, ipi kithopi thei ding um e ham jongle, nei min phah lai seuva chu keihon jong kan haipouve, kan ngailu uve ti chu achaina kasei hintin, seikhel seival Pathen in kingaidam utin, ka u in haosapu chu konsan khat hin silpeh na tin, ama aumpon jongle achapa hung dingdoh intin, ka u Thenkholet songpipa in, hiche ponsan haosa mong mong nahitai, kum 75 chan kho hin sah hin suhing ti, hetpehna, vetsahna, kipapehna, hiche ponsan nan thot hi hin silpeh ing katin, ama napa napeh ding hiche chu, tunia kei khat kichaina hung hitante, hitin peh tho tan na. Kipa ume, U Kamthang a konin, houlimna le thilpehna ahin nei in. Nampi a dinga mi poimo tah ahin, ama ahin chule, i MLA pau ahin, mipi hon i taonau a del jing u hitin, ajeh chu, sun le jan a kichol lou hel a, athi amang buipi chu KKL ho ahin. Aban le, i MLA pau jong hi, Meitei hon, Biren le atohkhompi hon disqualify bol dinga hi plan jat jat agon jing u ahin, MLA nei sunsun ho jong Pathen henga taona i geldoh jing diu hintin, salheh jongle alou theilou a, houlim dingin deisah insung mite a kona, haosate a kona deisah ahi jeh in, SAKA President ahin, chule Simte Tribe President Pu B Dongjalian. Amani hi chomcha cha houlimna phat mang dingin ana kou utin, amasapen in SAKA President kahin kou e. Amasapen in i boi lai tau hijongle, tuni na kin gon te ho phatah a chele thei dinga phat hoi phat pha eipeh uva, i Pau Pathen thangvahna kahin pen, jaumtah MLA pu ahung thei in, abana KKL President pu ahung thei in, abana Pu Dongjalian jong hung thei in, chuteng le eiho Singngat area sunga haosa jan ham khat jong kihung thei in, khosunga haosate nahiuvin, khomipi ho nahiuvin, nabonchauvin Pakai Jesu Christa min in Jubilee chibai kahin bol uve. Kei jong ka pension nung Singngat langa Molmung langa tamjo kaum in, farm kabol in, lou kabol in, mai ho, maipung ho, be ho hi relief camp jan ham khat ka supply thei in na. Na hatah a ka toh hi. Bungval hi kamu louna sot tai. PMGSY ahung kisei til. Tun kum 2001 ni akigel kho poi. Kaloi ho na khoi nom pon, kei not dan ven. Lhaya nom khat kaboipi. Khula tamjo kihen. Hichea plan ani kihung ta PMGSY ti tu chana ju ju. Bol jou nailou na. Keiho kani pu lai uva, eiho district a hi, adeh sana kei u jang ngan tabang ani hi. Map ka phat, ka pho a, ta chu kibol le le hi. Hichea hi Lamjang to Takvom Bungba jong hi. Hiche lam ve tu khatvei kani che khai. Tuni kahung na hi ani vei na hi. Anom in kamu hi. Khomipi te le haosate hin Pathen thangvah uva jing diu. Gam hitabang hoi nei hi mi atam tapoi. Gam anom in hoi lheh jengin. Tua hi kalung among in. Mun dang dang a sopi ho jan ham khat chen mun kitup lou ma jong le. Chua hi in janga jong chen thei hi ti hi ken tuna. Kahung luna pat a khonung chan kaga hei a gam hi kati khol khol jeng ahi. Kipa mong mong e. Hitabang gam nomtah ahin satdoh ipu ipa te ho chunga kipa thu isei uvin, hiche gam eipeh uva i Pau Pathen chunga jong kipa thu iphong uvin ahi. MLA Pu Thathang hi imacha boldoh man naiponte kati e. Hitabang thil loupi tah nani boldoh hi kipa um kasa mong mong in, kei hi apa nungjui kana hi in, Bihing langa kana jui in, ulal ulal kati uvin, apa toh kana kivop jin aman jong hi pangam iti in. Kache che nauva, eiho pao a umlou. Joho lah a hi pao kim ahi. Kalei sei, kalei sei ta kisam sam jeng na. Lama loupi ahi. Eiho pao a hi kale bou, kalum thei mong mong lou. Inkote ho va hi pao kim a kim ahi. U Lalpu hi mi mantam tah in Zo Society khonung chan geiya akivaipohna diu dan le mol ho jong hoitah in isuhtup pi ahi. Boi talou. Eiho hin constitution kitup tah in nei jou lou chu. Isopi ho jong ho hi kitup se U Lalpu in phatah in isuhtup ahin. Tunin hitobang thil loupi tah nana boldoh u hi kakipah mong mong in. Quality jong ahoi in, as engineer hina in na, kavet le hoi kasa lheh jeng. Thinglhanga um dinga kon kilom mo diu dan hi lou le um tai. Ivangpha uvin na. Pathen in gamsung damna in pe uva le khatvei hi Singngat area cheng kham eiho, eimi cheng ho hin chu vai phiam phat vang ibol u hung pha ding dan. Ipa umin, MLA pu, ilamkai pu a dingin, taona nei jing hou tin, tumasang chun, alhei lei le na accident e ti, WhatsApp a kamu in. Iti accident ham jong kahepon. Mihon a gari abuipi ho chu kamu in. Chuban a tu chung Moreh lang ijin nai le, eiho a sei tabang a chu eimi ho hi akiman man in, koiman anganse jong hilou. WhatsApp a ngaidan mo ji ji jeng. MLA ho thum Moreh a gapha uvin, Moreh kap lou ding kati ve, amaho lou hi hedoh de ti lou in. Hia hi, kei tulai, kakichatna pen, akiman man in, thu hoilou lou, inop nop. Iji pau hai tau te kati nom na. Midang bol jong le eiho Singngat area hon bol pou ti. Ichenkhompi ho jouse toh kingailut u ngai. Kamchang khat le ni a gal soh kit thei ahi. Tu dinmun u hi, akhoh akhoh ahi. Hia chu nop nop mo, akinganse tilou in thu mo sei sei pou te. Ti chu kahin tepna nom ahin, lamkai pu in, lou lho ding ha tilin tilouvin, tuna hung sa ho so jousen jong na, hiche chu ikhui cheh a chepiu hitin. Kei jong chun lou kan hom tan, ahivanga tua kimai a le pha ding a. Tin ni toh hom tin li beh tuuvin ti chu na. Ikivot mo mo ngai ta chu. Hiche chu, kipa umin, tuna haosa hung jousen jong chepiu tin, chule kum 75 Jubilee mang hi tau toh kilhonin, eiho gamsung a hi, kani mong mong bol tapou te. Na, tuni hi Jubilee man lou chu. Kani mong mong bol talou ding ning kasei pou te. Eiho Singngat gamkai mong mong a hiche bol tapou te. Tukum jong hi abol in talou diu kagingchan. Khat le ni abol kha jongle kintah in alu le ham piang phat in convert bol hou tin. Hiche vang hi, ibol lou ding ding. Ikideisah uvin ahi. Pu Dongjalin hi, jan hi lung khat jong WhatsApp a news a kamun, kei toh mimal a kingailu tah kahin, a in a te kibol thu ho jong kaja in, Pathen jal le mi hoi dan in na. Kipa um mong mong in tuna ilah uva jao thei in. Chule KKL President Pu Thathang jong hi dammona khohtah nei. Apoimo behseh a Pathen in adammona ho hi control ibolpi uva na. Inam sung uva dinga na toh jing u ahi ti hi. Tuni amaho thum hung kisuhto hi kakipah lheh jengin. Eiho khu Bungbal te jong ahin, eiho Singngat area hin, Pathen koma aphat theina diu, dam theina ding taopi jing hou te. Pu Donglin jong hi, i society u, i nam sung uva eimi lah a mi poimo ahi, ti chu themcha khat kasei nom a tam in tam sei tapong katin. Hilanga tou ho hi kakhoh sih in, hilanga tou hon sa nasa ding. Kei, nilum a kahung ding le nom behseh a, sot tah sei ding katao nom lou. Jongle, sei tam tapong katin. Haipi a kaga kaldoh tabang in kagel in tuni kahung hi. Kilou jong kasa in na, anop dan hi. Ho hi. Tuni Pathen koma kipa thuseina maicham Jubilee man u hi. Pa Pathen in ihetpiu hen lang, ilunglhaipiu hen lang. Ikho igam u hi khonung khovai kisem hen lang na. Kidam ludamna hung pung hen lang. Leiset a um laiseh in i Pau Pathen in ivenbitpi tauhen ti hi achaina kahin seinom hin tin, kaloi ho, haosa chanpi ho le kei jong hi nom lang da lang, Molbung jang a nom tai tiuva, Molbung jang a David toh keini hi, Akihe kha jong kihilou. SACA chairman secretary in tiu ahin. Ya, hi Molmung Jangte le Bongbal teni po hung ngai di dan ahin. Min kithopiu ngai in tin. Loi ho hung uvin lang, Haosapi langa hung in lang. Haosapi a pon silpi ho te na. Ipa min tuni hin kum 75 Jubilee jong na loipa umlou min na um doh thei in. Kan kipapi mong mong uve. Jan ho hung pang uva. Singngat area, na haosa chanpi ho. Kipapina pon khat kan silpi got u ahi. Damsot in lang, pampi in. Amasapen in, hitobang hun hoi hun thoveng hung pia, ibia Pa Pathen kom kipa thu um hen lang. Tuni hun in, kei a dingin, hi Bongbal hi, amin ana jaja leng jong, kapha, amasat penna ahi a. Vannei kakisa mama mei a Platinum Jubilee ni a, hi nakhuau kahung pha kha hi, vannei mama kahi a. Kanaopa Pu Chinlunthang in, hi Bongbal khoa ministerial kabol u achih le limdang kasa. Bongbal kho neocha khat uva bangchi dan a ministerial nava bol uve kachi a. Amun achem nui kasa le. Amun ihung tung le atahtah ana hi mo a. Thupi kasa mama mei a. Hi MLA hoitah nana nei uva. I kipa huai mama in. Nakho haosapu pil mama le fel mama ahi chi achiang a. MLA inei khel le buai huai petma, ikhua itui gap mei ahi a, goset mei ahi a. Noah hi tunin Pathen in hung umpi in chin, hitobang MLA hoitah khat nanei uva, nahamphatpi uva. Ken bangma bol nailou, nou loupi, atam kit jia, akisa nave uva le kachih le. Hi kahung u le hi, atam kit jia hi akaisa di dan atave ma. Bongbal nana na chu. Kipa huai mama in. Nakhuau ka in le, Pathen thei mama le, kholui hina chu, nabia in u hi. Ana lian in, ana thupi mama mei a, Pathen he khua khat hiuve. Chi chu nabia in uva, nahou in uva, kihe pai mei in, kipa huai mama mei in. Pathen he le khua, khua Pathen hete, Pathen thei a khua nasat te hi mason jel ahi. Tunin kanget ut mama chu, eite hi min, imin u, ang hetna Khongsai chi bang mo, Kuki chi bang, adang dang in ang nahe a, khenkhat in Khunchai, Khunchai ang che Khongsai ang chi uva. Tunin, ihaosa teu, tampi hi jong atou uva, jana kapia a, hucheng le chief guest le, chief host, Songpi haosa le, adang dang jong, jana kapia. Haosa ten hi tuni huna, ijo ang gen u. Nidang in, kani chinnan ana jang lei jong igam hi jat non lou di, ken jong pha kasai. Ma, hoi ahi, Christian te toh kituah lou ahi jia in, hikho khamna thei ahi jia in, hucheng le, kanget ut chu, kho haosa ten, ikhuau atul louna dingin, kho tagah te koma mo, gam hung hom hen lang. Nachi ve le mipi ten. Gam ang pia diu, na un na mun mun uva, farm nakibol diu, natang lei, kon natang kachi uva nou chu, mot chi di mo. Mot lei, hucheng le huan hai chi, bol thei nei di gam, nadei chia chia u ang pia din, lemsau te na. Pha nasau ham. Haosa ten jong ang bolpi di chu na. Le, tunia Jubilee a inget doh u hita chu. Mo le. Akipa um in a, hi atou teng teng in, na gam un nadei chia chia u, huan di ang pia diu hi mei mo. Na Kimelchih diu ahi o. Ale, kipah huai mama in, tuni hun in, MLA Churachandpur in ache a tun chu Lamka i che tauva mo hilou. Hua MLA gup lam in ahi a. Huta hi ka et de Singngat te na hamphat dan u advocate dan thei khat ei bial ahi, Noah chou ana hi a, kipah huai semsem ahi a, thilbol di dan hung thei di. Huchiang le, mason di dan hi bol le bol lou di thei mama ding ahi a, huchen na MLA pu toh ana kithuja jing u le chin. Advocate khat kinei ta chia sa le gal na bol bol u le chu hung tan jou jing lou ding ahi o. Ang khum thei jong hi kit. Hujeh a chu, ahoi lam na bol diu, ahoi lou lam na bol lou diu. Ahoi lou na bol u le, lock up le jail a, court a ang matcha kheh jel ding ahi. Hujeh a, nana pilvang ding, phatah nana kithuahpi ding u, chi hi jong, deisah thu kang gen hin chin. Gam hi et le anom mama mai a. Tuni hun a bang dia gal um e Lamka. Bang dia i boundary i veng ngai e. I pu i pa satsa gam tunin, hinna tampi i chan teu ja nai pia border a tuni hun a duty a um te jal a ei. Hia kei jong thugen a khutvai jen a ding, nang jong hamuang tah a touna hi a amaute jong Pathen in ana umpi hen lang, hansanna ana pe hen lang, gam le nam a din amau jong, tahchapa ching pang semsem u le chi i dei ahi. Tunin i vangpha uva ei lam a hi border line ahi sia. Border line a dinga i bol thei u, taona lam mo, hamteina lam a nasatah in pang dinga, thilpeh a neh le don a nasatah a eiten panpi ni chi hi, ka hung gen u ding chin pan i la theina um sun fun sun uva nasatah in pan la ni. Tunin kho haosa te le conduct pu koma jong kipa thu ka gen a. Huchiang le, kei a din ken, Lunthangi nao ka chi ahi a, ama in u ang chi ahi a. Kei simte ka hi a, ama hi Zou ahi a. Hichin tribe leader lama khotang vai kana kithuah uva, ana kithei hoi mama ka hi jeh un, hichin ka kijui uva, jui u le chin jui het lou ding ahi u. Atam semsem hung piang na dingin, Pathen a ding, Pathen koma taopi un lang, nang jong hoitah in somdol jing u le chin hi, na khua na tui u, hung machal hen lang, theipha hi tuni hun a gallery i bol hi, hiteng tah state level mo, district level sports khat um theina din, na MLA pu toh hoitah in hi ground hi, na cheimoi ban uva, ahoi sem, apha sem in, hung boldoh u le chin chi jong, ka nget kit hi hen lang, gen khial gen val a um le kingaidam niang in, tulai thu i sao son chiang a thao ang kikap toh suang ang kiseh toh ba. Aphe bep se kita uve tin tuni hun in kipa mama in hun nang pia uva. Se gen khial gen val a um le kingaidam ni. Ahoi te semsoh jou din i bonchan Pathen in hung umpi tahen o. Kipa inge. Houlimna hichan chun hisah tau tin tua hi beating of gongs, dapi chupna hung hi ding ahin. Dapi chup ding ho hung kigon tup theina diuvin amin sim lhang kating. Chukikah a chun, Pu Thonglen in la khat ihung present piuvin tin, aman la ahin sah sunga dapi chup ding ho sese langa hi ready sam dingin kahin temuvin, avelin namin u hin simphong kate. Pu Tongsat, Pu Satpau, Pu Thangneo, Pu Lungkhomang, Pu Henthang, Pu K L Haopu, Pu Kaikhohen, Pu S Thangpu, Pu Thongkhohao, Pu Letkhohao, Pu Lamminthang, Pu Mauminthang, Pu Haokholal, Pu David, Pu Lalminlen. Nga veivei cheh nachup ding u ahi. Hichun Pu Thonglen in la asah sunga langa hi kibol dingin avelin kahin hetsah e. Tuin Pu Thonglen kouve. I Gam A Dai Dem ti kan sah ding ahi. Mipi hon khut beng ding te. Hello, hello, hello. Kadeh ana ngei te, i gam le go i ve le, houlim thim thu sut ko, ui lhung jing mai kita, gam mei kihal bang in, vang ko mei thu kihung. I gam a dai dam te, dai ki a dam nge ye. Pathen na nang ni te, lei hin panpi jing un, gal jo ka ding nangma, mipi ka hing ko ve. Panpi bei bang melma, a lai lo sopi te, ama pema thina, channa a thuna ho. Ka den ka tho jou poi, numei ka lo lai lo. I gam a dai dam te, dai ki a dam nge ye. Pathen na nang ni te, lei hin panpi jing un, gal jo ka ding nangma, mipi ka hing ko ve. Julsa i gam lei hi, themtha gimna dingin, dopi galmi te ho, ei hing go ko ve. Kivaihomna a chom, tilou chamna lou. I gam a dai dam te, dai ki a dam nge ye. Pathen na nang ni te, lei hin panpi jing un, gal jo ka ding nangma, mipi ka hing ko ve. I gam a dai dam te, dai ki a dam nge ye. Pathen na nang ni te, lei hin panpi jing un, gal jo ka ding nangma, mipi ka hing ko ve. Pathen loupina. Amasapen in kum 75 lhinna program kimanna chungchanga kipa thu seitheina le hinkho damna eipea achungnung pen Pathen kathangvah in ahi. Abana kum 75 ihung lhinnau chungchang program kiman ahi. Sei dinga lomtah chu ipi ham tile hin, mipi mu thei dinga hi souvenir khat jong chu hung ngai ahi. Hijongle gal le tol jeh hin hiche souvenir chu ahung kiso jou tapoi. Chule souvenir um hih jongle, pu hung kisana kipat a thusim hi achomlam beh a chu sei ngai in. Hijongle chu jong chu tuni in ina sei talou diu jeh chun mipite kahin hetsah masang ahi. Sei nom lou jeh ahipoi. Hijeh chun kin program hi thum jen in chepiu ahi jeh a chu hiti ho chet chet nen nen ho chu kahung kigon lou ahitai ti chu, haosate insunga kona kakigel lhah nau ti chu ahi. Kipa thu chomcha kasei masang in, kipa thilpeh phat chomkhat hin lang kating. Pu Vaiphei Lhunneo Kigen, chulanga eihung dindoh diu le kipa um inte. Pimponna beng ute. Adang hi, anu hi hung kibol lou in. Pu Thonglen Haokip, chulanga Pathen min hung pi, kipa um inte. Bana, RC Media Videography. Ban kit na nungah Chinneikim. Ama in khosung in a jong hi in, hiche. Tuni hin kipa thu hi chomcha isei diu ahi. Amopo a hung pang kahi, mipin jong isei khom diu, ken jong kachang a neocha cha kahin sei khom diu. Phat kahin sot lah lou diu ahi. Slogan in asap khom masang hin, pu le pa te in, i khopiu, Sadar Hills Bungvar Khullen a kon hin, hiche gam hi sat ding lunggel ana nei to lai u hin, ahung uvin, keng in lam ahin jot uvin, tua Moirang sa a, Gelmul pute khosahna, hiche a kon ana pansa uvin. Hiche a kona chu hung kit uva, tunia, gam in achohna pau, songpi te, Pu Thingkhulet te koma hi ana kalsong uva, gam ana choh uva, ana kihoulimpi uva, aman jong, songpi pan jong lungset le khotona nei tah ahi. Gam lentah khat eina peh u ahi. Hiche chu, kum 75 ahung lhung tan. Hiche phat sung chun, pu le pa te ho hi ana molem soh kei tauve. Gam chungchang a ana kisalal ho hi. Hijeh chun, condolence khat hi ana nei u hitive. Ken signal kahin bol ding, kahin bol kit ding le. Hita chu. Pu Jingun ho, ana khongai chet na nang slogan sakna ana nei te diu tin chi ho chun nangho um sungin akibol nom e. Condolence ana nei te diu tin. Pathen min loupina abonchan ana ding te diu te. Signal kan pi a le ana pun thau tivin, pu te ho, pa te ho bial ho na. Kahin nei kit ting le i da vai, i da vai ting te. Le. Le, na to tau ti ve. Slogan sun na ina nei ti ve. Kum 75 channa eipui hung pau Pathen kati le mipi hon. Eiho Pathen ahi nan ti diu ha. Kum 75 channa eipui hung pau Pathen. Tun kan sei kit ding ahi. Gam le go chungchang thu a kihoulim lai a gam ngailutna neitah a eina peu, kan ti ahile Pathen thangvah in um hen iti kit diu ham. Gam le go eipeu va Pathen. Thangvah in um hen. Tun athumna gam le go eipeu va Pu Thenkholet kati le damsot hen nan ti diu ham. Gam le go eina peu va Pu Thenkholet. Tua khatvei kan sei kit ding, Pu Kamthang kati le damsot hen nan ti diu ham. Gam le go eina peu va Pu Kamthang. Damsot hen. Tun, Bongvar Inpi Pu Lalminthang kan ti a le damsot hen na ti diu ham. Bongvar Inpi Pu Lalminthang. Damsot hen. Ti chu, hichan chun ana ngap ta diu tivin. Tunia, Bongvar Vangkho kum 75 channa eipui hung pau Pathen in eikithopi uvin, hiche kin kona hung lha ho jouse, khomite ho jouse nabonchauvin, nachung cheh uva kipa thu kahin phong in ahi. Aban kit na hin, an neh khomna jong ina nei kit diu ahi, ijou teng le hiche ahin. Pu Jingun ho ahin, haosa upa ho ahin, haosa ten la an neh khomna ana nei ding jong kahetsah in ahi. Chule khomipi te hon jong program kichai chai le, an neh khomna ina nei diu ahi, ti chu tuni a dinga kin gon kichaina ahi tai. Chomcha kihoulimnau hin kipa thu chungchang ahin, tohkhel bolkhel seilhing lai ho jouse Pathen min in kingaidam u hitin, phat chomcha khat kipa thu kahin phonna a, ibonchauvin Pathen in phatthei eiboh piu hen kakipah e. Vote of thanks. Kipa thu seina Pu H K Lal a kona ana ngailhau toh kilhonna. Tua hi kikhenna taona iman uva le, an neh a iche phei diu ahitan. Guest ho hi, program khat, lamkal langa program khat aum jeh in, alou thei louvin, adal kit tauvin. Ahin, kipana thu ahin. Private school 15, Manipur board a um talou ding. Central board, CBSE noiya um ding ho chu. Hiche thu a chu, ahin kou ahi jeh in, i program u alhung kei in ajao tabang in gel u tin. An neh man lou a cheu hijongle, an neh man bang bang in na gel u hitin. Envelope khat eidalhah piuvin, ama jong ana che tan tuin. Pathen henga thangvahna taona eimanpi diu, Pa S Thangpu Kipgen VA Finance Secretary in. An nehna ding toh goma taona hin mana le mipi kitol ba langa khu an neh diu ahi tai. Tuna ma ko tao. O Pakai, nalungsetna kachang uvin, ka program ho hitabang phat, mantam tah phat noi tah ho hi lo dinga jong kakiginchat lou nungsang uva, keiho dia sanga hoijo phajo program chai thei a neikoi jeh in namin kathangvah uvin ahi. Tuni nikho phat pha phat noi tah neipeh nau chunga naphattheiboh kachan nau maban ahin. Ankong kahin kisem uvin, u le nao ahung kalsong a, chule khosung mite ho, kabonchauva kipah thanom tah a hiche tahsan ho hi kaneh khom theina diuvin naphattheibohna kangaicha uvin ahi. Hiche ankong hi Pakai, kum 100 lhinna program damsel a kamu nau ankong hung hi kit thei a, na phattheibohna ho kachan nau chungchon a jong chu sanga hoijo phajo a program kachan thei kit na diuvin jong, na min thangvah pumin nanga na panpina kangaichauvin ahi. Ijakai nei lungset nau chunga kipa thu nanga hin lhutna, maban kahinkho uva jong, nachate jouse na phattheiboh kachan theina diuvin, na loupina phongdoh in Pakai Jesu Christa min kataovin ahi. Amen. Vangboh nau hi, insung houbung dam a lamkhomna, phattheina ho sim jong thei dia, tanlou phatthei nei chansah jal un. Thil kibolna kitong jouse, Pakai jal in alolhing thei, haosatna, chihna le thepna, Pakai panna chul lou ding. Lansang in nei vangboh nau hi, insung houbung dam a lamkhomna, phattheina ho sim jong thei dia, tanlou phatthei nei chansah jal un. Hinna a neite ding hile, lhing jou louna vangboh chang dia, insunga nei phattheina ho, mu louva kahoupa nang sa. Lansang in nei vangboh nau hi, insung houbung dam a lamkhomna, phattheina ho sim jong thei dia, tanlou phatthei nei chansah jal un. Hinna a neite ding hile, lhing jou louna vangboh chang dia, insunga nei phattheina ho, mu louva kahoupa nang sa. Lansang in nei vangboh nau hi, insung houbung dam a lamkhomna, phattheina ho sim jong thei dia, tanlou phatthei nei chansah jal un. Lansang in nei vangboh nau hi, insung houbung dam a lamkhomna, phattheina ho sim jong thei dia, tanlou phatthei nei chansah jal un.